وارث أبدا لحضرة مشايخنا والمعلمين وبسر كرامتهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبأعماله في الدارين. آمين. Sambungan daripada akhlak-akhlaknya para sahabat-sahabatnya Rasulullah itu adalah وكان سفيان الثوري رحمه الله, dan adalah Imam Sufyan Sauri rahimahullahu, يقول, beliau berkata, قل عالم تكبر حلقة درسه وإلا ويطرق العجب بنفسه. Jadi kata Imam Sufyan Sauri, beliau berkata, sedikit daripada orang yang alim. Yang orang alim itu تكبر, yang sangat besar, حلقة درسه, itu di kelompok belajarannya sidin. Jadi sedikit orang nang alim dikatakan alim di dalam yang besar daripada majlis-majlis belajaran, illa, kecuali ada jua, ada, ويطرق العجب بنفسه, tapi mendapat satu keujuban بنفسه, dengan dirinya. Ada, cuma ada satu keujuban dengan dirinya. Nah, rasa bangga karena banyak jamaah. Gitu. وقد مر الحسن البصري على طاووس رحمه الله لهما. Dan pernah lewat oleh Imam Hasan Basri, lewat di majlisnya Imam Taus. وهو, itu Imam Taus, يملي الحديث في الحرم. Jadi Imam Taus ini maimlai atau membacakan hadis, hadis yang lewat daripada papan lai, imlai. Nah, في الحرم, di Masjidil Haram. في حلقة كبيرة, di dalam kelompok yang sangat besar, artinya banyak jamaahnya. Bacakan hadis. Nah. فقرب منه, maka فقرب atau mendekatilah oleh Imam Hasan Basri, منه, daripada itu Imam Taus. وقال له, dan berkata Imam Hasan Basri kepada Imam Taus itu, في أذنه, di telinganya. Nah, contoh seseorang membacakan hadis atau belajaran, jadi gurunya ini dibisiki di telinga oleh si Imam Hasan Al-Basri. Nah, contoh umpamanya ulun bacakan kitab. Nah, terbaca di situ hadis. Jadi ada nang mambisiki di telinga ulun nih. Apa bunyi bisikannya? إن كانت نفسك تعجبك فقم من هذا المجلس. Nah, lamunnya nafsu engkau gembira, nah, di dalam membacaan atau di dalam membacakan hadis, nah, lamunnya nafsu engkau itu ujub, merasa bangga diri dengan apa yang dibacakan, baalih ikam dari ini majelis. Nah, disuruh baalih. Nah, baalih aja ikam, mau Imam Taus. Nah, فقام, kada apa-apa ai Imam Taus. Lalu berdirilah oleh Imam Taus فورا, dengan senang hati. Senang hati aja. Karena di dalam menyampaikan sesuatu itu, Beniat mulai rumah. Nah, beniat mulai rumah, handak menyampaikan, lebih-lebih lagi menembak seseorang. Handak berhadapan, kada bunyi. Jadi lewat kisah-kisah. Nah, jadi lewat cerita atau riwayat-riwayat daripada wali-wali dulu, nah, dikisahkan karena bangga dirinya mengisahkan yang itu tadi untuk mengalahkan seseorang, nafsu ngarannya. Jadi jar Imam Hasan Basri, nang lebih baik pian ini berdiri aja, kada usah membacakan, karena nafsu nang timbul dalam hati. Nah. وقد مر إبراهيم بن أدهم على حلقة بشر الحافي رحمه الله لهوا. Dan sungguh pernah lewat oleh Imam Ibrahim bin Adham di kelompok majlisnya Imam Bishr, Bishr Al-Hafi. فأنكر عليه, lalu maingkari oleh Imam Ibrahim, menengkar, nah, menengkar عليه atas itu Imam Bishr Al-Hafi, لكبر حلقة درسه, karena besarnya jamaah belajar ini, karena banyaknya. Lalu ujar Imam Ibrahim bin Adham, لو كانت هذه الحلقة لأحد من الصحابة ما آمن على نفسه العجب. Nah, seandainya adalah ini perkumpulan majlis, seandainya terdapat pada ini perkumpulan majlis bagi seseorang, nah, bagi seseorang contoh, من الصحابة, daripada sahabat-sahabatnya Rasulullah, ما آمن على نفسه العجب, niscaya tidak aman atas dirinya itu oleh daripada keujuban di dalam dirinya. Nah, karena ada di situ nang dikisahkan daripada riwayat-riwayat sahabat-sahabatnya Rasulullah, akhlak-akhlaknya Rasulullah. Nah, supaya jangan ada, supaya aman di dalam majlis itu, dalam dirinya itu satu keujuban bangga diri. Masalahnya akhlak yang dibacakan ampun orang. Nah, bukan inya nang mengucapkan sesuatu itu, cuma sebatas membacakan. وقد كان سفيان الثوري رحمه الله لا يترك أحدا يجلس إليه إلا نحو ثلاثة أنفس، فغفل يوما فرأى الحلقة قد كبرت فقام فزعا وقال أخذنا. Jadi adalah Imam Sufyan Sauri itu tidak meninggalkan atau tidak membiarkan akan seseorang يجلس yang duduk di majlis, semajlis إليه kepada sidin, إلا نحو ثلاثة أنفس, kecuali perumpamaan tiga anfus, tiga orang, tiga jiwa. Nah, kada meninggalkan sidin. Nah, فغفل, lalu sidin kada ingat pada suatu hari, lalu kada ingat, nah, فرأى الحلقة قد كبرت. Sekalinya dilihat sidin, halqah tu ganal. Nah, ditimbul jadi banyak jamaahnya. فقام, lalu sidin berdiri, فزعا, karena takajut sidin. Ah, kenapa nih jadi banyak orangnya? Nah. وقال, dan sidin berkata, أخذنا, artinya tasalah kami nih. والله, jar sidin, demi Allah, لم نشعر, tidak tahu kami ini. Nah, والله, jar sidin nih, demi Allah, لو أدرك أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه مثلي وهو جالس في هذا المجلس لأقامه. Demi Allah, seandainya Amirul Mukminin nih si Umar seumpama diriku, sidin itu duduk di majlis, niscaya berdiri sidin. Nah, berdiri sidin. Nah, kenapa jadi berdiri? Karena terkandung di dalam majlis itu tadi karena nafsu tadi, ujub timbul. Bilanya dorongannya nafsu, pasti itu ujub. Nah, bangga diri jadinya. Wa qala lahu misluka la yuslihu lidzalika, dan berkata Umar bin Khattab, lahu, bagi itu siapa tadi, Sufyan Sauri, ya. Perumpamaan ikam itu tidak pantas dengan yang demikian, diucapi oleh Umar bin Khattab. Nah, kan ada prinsip gitu tadi. Nah, prinsip sidin kada hakun meninggalakan. Wa kana Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqul, dan adalah Abu Hurairah Abdurrahman, nah. Nah, sidin berkata, "Laula ayatan fi kitabillahi ta'ala ma haddastukum. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi al-ayat." Nah, ay tamimil ayat. Seandainya bukan karena ayat nang ada terdapat, terkandung di dalam Al-Quran, tidaklah ulun memandir lawan pian. Nah, ujar Imam Abu Hurairah, karena bahwasanya jar Al-Quran nih, orang-orang nang menyembunyikan sesuatu nang Kami turunkan, jar Tuhan, daripada nang nampak dan petunjuk, sesudah Kami jelaskan bagi manusia nang ada terdapat dalam Al-Quran, al-ayat. Nah, itu apa sambungannya tu lah? Fa ulaika humul kafirun, kata kita. Nah, itu disembunyiakannya. Wa kana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul, "Man aftan nasa fi musykilati min ghairi tarabbusin wala ta'ammulin, faqad arrada nafsahu lidukhulin nar." Dan lagi adalah Imam Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, barang siapa yang berpitua dengan manusia, nah, artinya menceramahi orang, nah, memberi pitua, pepadah lawan manusia, fil musykilati, pada perkara yang sulit-sulit, min ghairi tarabbusin, nang kada sidin teliti dulu, asa pandir aja, wala ta'ammulin, kada dipikirakan, asa bepandir aja kada tahu akibatnya. Sidin nih nang bepitua nih, nang beceramah nih, faqad arrada nafsahu, maka sungguh sidin itu menghadapkan akan dirinya, lidukhulin nar, untuk masuk ke dalam neraka jahannam. Nah, munnya nang ngalih-ngalih, nah, nang jamaah ni kada kawa mikirakan. Nah, sidin aja bingung jua. Nah, mamadahakan aja nih. Modelnya tuh kaya contoh tuh nah lah. Ini contoh aja pang nah. Ujar Nabi itu, alamatu hajil mabrur umpamanya. Tanda-tanda daripada haji-haji yang mabrur, yang pertama, jar gurunya nih, it'amut ta'am, katuju memberi makan, artinya katuju bersedekah. Kan gurunya menyuarakan, kan sulit ni kan perkara hati. Nang kedua, walainul kalam, bagus, lembut pamandiran. Kan ciri-ciri haji yang mabrur. Contoh itu hadis nang disampaikan. Sedangkan yang membacakan ini sidin aja kada mau bersedekah, kan bahasanya kaya itu tah. Sidin aja pamandiran kasar, nah, kaya itu. Nah, bilanya yang berat-berat kaya itu, sidin aja kada kawa menyandang, maka sungguh sidin itu menghadapkan akan dirinya untuk memasuki neraka jahannam. Nah. Wa kana, dan adalah Abdullah bin Mas'ud lagi, yaqul, beliau berkata, "Man aftan nasa fi kulli ma yas'alunahu fahuwa majnunun." Barang siapa lagi yang berpitua kepada manusia Barang siapa lagi yang memberi nasihat, berpapadah lawan manusia, fi kulli ma, pada setiap sesuatu masalah, yas'alunahu, nang mereka itu manusia selalu bertanya. Setiap sesuatu nang dikeluarakan seorang guru tu, jamaahnya bingung, bertanya. Nah, bertanya, fahuwa, maka orang itu majnunun, adalah gila. Nah, jadi gurunya tu gila. Nah, garis miring sinting gurunya. Nah, sidin tu mambari pitua lawan manusia, tapi nang dikeluarakan pituanya itu ingga jamaahnya betakun. Kada betakunnya ni kada paham. Kada paham betakun setiap fi kulli, semuaan kalo nih. Semuaan sesuatu masalah pelajaran nih. Yas'alunahu, nang mereka itu selalu betakun manusia nih. Hu, akan itu pelajaran tadi. Fahuwa, maka gurunya tadi tu majnunun, garis miring sinting gurunya. Oh, murid betakun tarus bingung. Nah, itu. Nah, lain betakun dasar kada paham lah. Setiap sesuatu keluar kada paham, sesuatu nang keluar kada paham gitu. Wa kana Hasan al-Basri rahimahullah, dan adalah Imam Hasan al-Basri, yaqul, beliau berkata, la takun mimman yajma'u ilmal ulama wa yajri fihi majras sufaha. Nah, janganlah ikam itu jadi daripada orang nang mengumpulkan atau menuntut akan ilmunya ulama-ulama. Karena ulama itu kan warasatul anbiya. Nah, jadi ilmu para ulama nang dikumpulkan, nang dituntut. Nah, tuntut ai ilmu tadi, ilmu ulama dituntut, ilmu-ilmu orang bahari, wali-walinya Allah Ta'ala dituntut. Nah, belajar aja nih. Wa yajri fihi, tapi berperangai, tapi baakhlak sidin, berperangai fihi, dengan ilmu nang dituntut tadi, majras sufaha, perangainya orang gila. Nah, sidin itu menuntut ilmu nang bujur. Ilmu para ulama dituntut, tapi berperangai, berakhlak fihi, dengan ilmu tadi, perlakuan orang bodoh. Nah, sufaha itu kan orang bodoh kalo, sayaqulu sufaha. Wa kana Hasanul Basri rahimahullah, dan berkata lagi oleh Imam Hasanul Basri. Jadi sahabat-sahabat Rasulullah ini, beliau berkata, uqubatul ulama takunu bimauti qulubihim, wa mautu qulubihim yakunu bitalbihimid dunya bi amalil akhirah. Nah, jadi akibat itu ya akibat doang lah. Kesudahan. Nah, kesudahan itu ya akibat. Nah, akibatnya ikam pang kada maasi kan akibat tuh. Akibat daripada para ulama nang jadilah akibatnya itu dengan sebab matinya hati mereka, ya kan? Jadi akibat ngarannya. Akibat hati itu mati, itu akibat. Kenapa akibatnya? Wa mautu qulubihim. Nah, dan matinya hati mereka ulama itu yakunu bitalbihimid dunya. Karena mereka itu menuntut, menuntutnya mereka itu akan dunia bi amalil akhirah, dengan amalan akhirat. Nah, amalan akhirat itu contohnya kayak kita menuntut ilmu kan, atau memberikan satu tausiah, itu kan amalan akhirat, tapi tujuannya dunia. Nah, bermajlis umpamanya mengumpulkan orang banyak, tujuannya untuk mendapatkan harta mata benda dunia. Hati mereka itu mati jadinya. Nah, fayataqarrabun, maka mendapatlah mereka ulama itu, bidzalika, dengan amal akhirat itu, inda ibnaid dunya. Jadi amal akhirat itu sudah kelihatan di dunia. Pada waktu inya menghendaki dunia itu tadi, itulah amalnya tadi. Jadi jangan dicari lagi di akhirat, lawan Tuhan. Mana pahala ulun bahari bacaan, kadada lagi sudah. Pada waktu inya membina dunia, di situlah amal akhiratnya timbulnya. Nah, itu. Itu sebabnya hati mereka itu mati. Bilanya mati hati itu, ya pengarasan jadinya. Asa bujur aja mun seorangnya hati mati tadi lah. Padahal kawannya handak menyintari nah lawan sintar. Cuman ini sintar nang pun orang ni sudah apa, lelet sintarnya. Nah, kada kawa disintari lagi sudah. Kecuali inya betobat. Nah. وقد كان الأوزاعي رحمه الله, dan adalah Imam Auza'i, يقول, beliau berkata, ما من شيء أبغض إلى الله من عالم يزور عاملا من العمال. Nah, ummal itu jamaknya daripada amil. Amil, amil itu ya petugas. Nah, ya kalau amil, amil zakat, itu amil jua ngarannya. Jadi jar sidin, tidak ada daripada sesuatu yang paling dimarahi, paling murka di sisi Allah. Jadi nang paling Tuhan tu paling sarik tu, itu من عالم, daripada orang alim. Tuhan ni paling sarik sudah lawan orang alim. يزور عالما, nang mailangi bubuhan petugas. Nah, itu Tuhan paling sarik sidin. من العمال, daripada petugas-petugas. Barangkali petugas napa kalah, kada tahu pang. Nah, petugas. Nah, itu Tuhan nang paling marah itu sudah. Itu sahih itu. Cuma nang ngaran hatinya tu sudah mati. Nah, hati itu sudah mati. Jadi sangkaan gawian tadi gawian akhirat. Nah, sangkaan sidin tu gawian-gawian akhirat. Orang tu sudah mahir bagana di padang tahi ayam, kadanya mencium lagi pang bau tahi ayam. Ini gawian sudah. Nah, itu sama orang bajual minyak harum, harumnya pian ni lah jar. Pada sini kan tapi minyak harumnya sudah bacurumur di padang minyak harum tadi. Walaupun kada baminyak harum, disambat orang harum ai. Nah, itu. وكان مكحول رضي الله عنه, dan berkata oleh Imam Makhul radhiyallahu anhu, يقول, beliau berkata, من قرأ القرآن وتفقه في الدين ثم مشى إلى بيت الأمير، إلى بيت أمير لغير حاجات ضرورية فقد خاض في جهنم، في جهنم بعدد خطاه. Barang siapa yang sudah membaca Al-Quran, ini orang sudah mahir membaca Al-Quran, nah, baca Al-Quran, baca Al-Quran, nah, وتفقه في الدين, dan sidin itu ahli fikih atau ahli paham banar sudah, في الدين, di dalam agama. Jadi orang tu ahli Quran. Nah, bila orang tu ahli Quran pasti fikih dalam agama. Nah, ya lah. Nah, kemudian ثم مشى, kemudian berjalan, إلى بيت أمير, bepintaan. Nah, ka rumah pemerintah. Bepintaan nih. لغير حاجة ضرورية, tapi bukan karena hajat nang darurat. Karena kepentingan diri pribadi. Nah, karena kepentingan diri pribadi, ya kan? Bukan karena hajat darurat. Karena umpamanya mengumpulkan anak yatim, umpamanya, atau mengumpulkan fakir miskin, umpamanya, kan hajat darurat. Ini kada, bukan karena hajat darurat. فقد خاض في جهنم, maka sungguh dia itu benyalam, benyalam di neraka jahanam, بعدد خطاه, dengan bilangan inya bejalan. Seapa banyaknya langkah inya bejalan menuju pemerintah tadi, nang bukan karena hajat darurat, seitu jua inya benyalam di dalam neraka jahanam. Umpamanya jaraknya jauh 10 kilo, nah, berapa langkah inya ke situ menuju pemerintah tadi? Umpamanya 2000 langkah, 2000 nyalaman inya di dalam neraka jahanam. Tergantung inya langkahnya bejalan tadi lah. Lain begindung. Nah, begindung ya belangkah jua nang menggindung. Nah, siapa bilangan langkah nang menggindung tadi? Siapa bilangan putaran bannya tulak tadi, punya kada bejalan? Nah, itu. Wa qad kana Hatim Al-Asam, dan sungguh adalah Imam Hatim Al-Asam. Sidin ini tuli, nah, tapi wali, tutulian tapi wali. Sidin nih. Jadi Imam Hatim Al-Asam nih pernah sidin anu, apa ini namanya, sidin sarik lawan urang sugih. Bila urang sugih tu pemalar, bakhil, sidin sarik. Jadi sidin pernah mengeluarkan satu riwayat, jar sidin, berdoa lawan Tuhan nih, bila ada orang nang sugih, pabakhil orangnya. Jadi sidin berdoa lawan Tuhan, bujur sidin tutulian orangnya, tuli tapi wali. Nah, berdoa, "Allahumma adim mardahu," jar sidin. Ya Allah, kekalkan garing sidin. Nah, jadi nang orang nang bakhil-bakhil tu didoakan sidin supaya jangan ampih garingnya. Kenapa? Bila ampih, jadi kada besedekah lagi. Karena sidin nang sugih-sugih bakhil itu bilanya mau garing, sidin mau besedekah. Jadi bilanya sidin berdoa, didoakan sidin tu pang jangan ampih. Karena masalahnya sidin bila ampih kada kawa lagi besedekah. Nah, itu Imam Hatim Al-Asam tu sidin itu prinsip sidin. Cuman di sini sidin pernah berkata, ujar sidin nih lah, "Inna min asqan nasi yaumal qiyamah aliman amalan nasa bi ilmihi wa huwa la ya'mal bihi." Nah, itu. Jadi jar Imam Hatim Al-Asam, bahwasanya daripada sepaling celakanya manusia di hari kiamat kena, ini berarti paling sakit banar nih, itu adalah orang alim. Nang orang alim ini menyuruh baamal manusia. Nah, ikam lah jamaah seberataan, lamunnya kawa pian dalam sehari membaca tasbih 1000, membaca salawat 1000, membaca zikir 1000. Nah, jar sidin nih, kan bi amalihi, dengan amal sidin si alim tadi. Tapi wahwa sidinnya tadi lam ya'mal bihi. Sidin kada maamalakan, menyuruh banar ai. Menyuruh banar ai karena hadis pang lah nih, karena hadis. Karena hadis Rasulullah, jadi ulun sampaiakan. Sampaiakan lah, bujur ai hadis Rasulullah, bujur. Sidin menyampaiakan, cuman sidin tuh orangnya paling celaka di hari kiamat. Nah, menyuruh orang aja sidin kada gawi, nah kaya itu. Wa kana Sufyan Sauri rahimahullahu yaqul, dan adalah lagi Imam Sufyan Sauri. Jadi Imam Sufyan Sauri, Hasan Basri, Junaid itu pang lah. Bubuhan nang wali-wali jua, sahabat ni lebih daripada wali lagi pangkatnya. Nah, jadi jar sidin, balagana sampai habar lawan kami nih. Ujar sidin, riwayat sampai, anna Isa alaihi salatu wassalam, bahwasanya Nabi Isa alaihi salatu wassalam kana yaqul, sidin pernah berkata, ujar Nabi Isa nih, "Mislu man yata'allamul ilma wa la ya'malu bihi kamisli imra'atin zanat sirran, faja'ahal mukhadu faftadahat." Jadi perumpamaan orang yang melajarkan lawan ilmu, tapi sidin kada maamalkan lawan ilmu tu tadi. Nah, perumpamaan orang nang menuntut akan ilmu dan tidak maamalkan lawan ilmu yang dituntutnya itu, itu seperti perempuan nang bezinah sirran, nang kada katahuan. Nah, sidin ni bulik di kampung umpat jua bedalail, beburdah. Nah, nang di hari siang umpat, bila malam bejablay sidin. Nah, kada tahunya nih. Faja'ahal mukhadu, lalu datang ai nang handak menjablay lawan perempuan ni tadi oleh orang lain. Orang lain nang menjablaynya ni lain sekampung setamban jua lawan sidin, orang lain. Nah, di kasbah situ kah umpamanya. Nah, faftadhahat, lalu terbukalah aibnya. Ketahuan, akhirnya ketahuan perempuan itu nang rajin beburdah, rajin bedalail, sakalinya malah menjablay. Ketahuan karena orang lain nang maanunya. Nah, itu ta contohnya nih. Wa kadzalika, seperti itu juga, man, orang, lam ya'mal bi ilmihi, yang dia tidak mengamalkan dengan ilmunya, yufdihuhullahu yaumal qiyamati, membuka akan orang itu oleh Allah yaumal qiyamati, di hari kiamat nanti, ala ru'usil isyhadi, di tengah-tengah orang banyak. Nah, ini jar Tuhan, nah, handak tahu kah ikam nih, nang pendusta di dunia, ini orangnya, nang menceramahi pian bahari, ini dia orangnya nih. Ya, tahulah pian. Jar Tuhan, ini nih orangnya pendusta. Nah, supan akhirnya gitu. Itu pasti itulah. Wa kana Hasanul Basri rahimahullahu, dan adalah Imam Hasanul Basri lagi beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Idza jaa asy-syaitanu ila ahadikum wa huwa yusalli faqala innaka mura'in falyazidha qaulan." Jadi apabila datang oleh syaitan kepada salah seorang daripada kamu, wa huwa ahadikum yusalli. Jadi di antara bubuhan kamu itu, jar Rasulullah, ada nang sembahyang, salatnya ada, tapi digoda oleh syaitan. Faqala, lalu jar syaitan tadi berpandir, membisiki di waktu kita sembahyang tadi, "Innaka mura'in, ikam tu handak minta lihat banar ai." Nah, ujar iblis nih, "Falyazidha." Ai, jar Nabi, jangan takutan, tambahi aja sembahyang tu, tambahi lagi. Nah, tambahi lagi, taulan, lawas-lawas sembahyangnya, tambahi lagi. Nah, jangan gentar, sambat orang ria tu jangan gentar gitu. Nah, ini mun mahir memakai baju tu kadanya lagi ria pamulaan banar, ya, handak rayun. Nya rayun tu nang pina ungahnya. Mun sudah terbiasa memakai baju tu kadanya pang lagi lah minta lihat. Sudah gawian sudah. Sembahyang lima waktu tu lah. Sudah, sudah gawian, kadada jua lagi, hilang. Sudah gawian hari-hari lah. Wa qad balaghana, dan lagi sungguh sampai kisah lagi nih riwayat. Nah, anna Isa alaihi salatu wassalam, Nabi Isa lagi nih, karena Nabi Isa nih begalar Ruhullah, rohnya Allah begalar kan. Jadi Nabi Isa nih timbul pulang. Kana yaqul lil hawariyin, nah, radhiyallahu anhum. Beliau berkata bagi kaum Hawariyin, mudah-mudahan Allah meridai kepada mereka. "Idza kana yaumu saumi ahadikum falyudahhin ra'sahu wa lihyatahu wa yumassih syafataihi lialla yaran nasu annahu shaimun." Nah, ujar Nabi Isa, apabila ada hari puasa di salah seorang kamu nih puasa, puasa sunat. Nah, puasa sunat, falyudahhin ra'sahu, maka hendaklah inya maminyakiakan rambutnya supaya jangan kelihatan usang tu nah. Kan urang usang tu tanda lapar. Nah, wa lihyatahu, nang bejanggut, janggutnya diminyaki jua, supaya jangan pina malarak. Nah, kan tanda lapar. Wa yumassih syafataihi, dan dia hendaklah menyapu-nyapu dua bibirnya, dibasah-basahi ya bibir tu nah, jangan pina belah-belah bibir, katahuan banar kada minum, kada bawa makan, nah, katahuan urang lalu puasa. Nah, kenapa disuruh nang kaya itu? Lialla yaran nasu, supaya tidak melihat oleh manusia, supaya jangan berpendapat oleh manusia, annahu, bahwa sidin itu shaimun, urang nang puasa. Han, jadi kada menangguhnya pada sidin tu puasa. Padahal marit jua naguk liur sidin, nah, urang bawa makan, cuma bibir basah jua kan. Nah. وقد كان فضيل بن عياض رضي الله عنه, dan adalah lagi Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu, beliau yaqul, berkata, خير العلم والعمل ما خفي عن الناس. Yang handak dilihatakan tang orang banyak. Nang paling baik ilmu dan amal itu sesuatu nang manusia kada tahu. Nah, itu sesuatu nang disembunyikan dari manusia, jangan dilihatakan. Nang ngaran manusia nang kada sempurna pian. Nah, handak melatih nih, melatih amaliah di pandang orang banyak umpamanya. Sedikit banyaknya pian di situ. Nang orang puasa aja, nang puasa sunat ditakuni aja lah. Handak kada bepadah ulun ni puasa, sedih hati. Nah, bepadah gembira hati. Jadi serba salah ngaran nafsu pang. Nah, jadi nang paling bagus lah, paling bagus ilmu dan amal itu sesuatu nang kada kelihatan lawan manusia. Itu nang ستر العورة واجب وستر الخصوصية أوجب. Menutup aurat itu wajib, menutupi keistimewaan itu lebih wajib. Nah, apa deh jua dilihatakan manusia jua kan jadi supan bener ya. Itu. وكان قتادة رضي الله عنه يقول, dan Imam Qatadah beliau berkata, إذا رأى العالم بعلمه وعمله يقول الله تعالى لملائكته عليه السلام. Nah, انظروا إلى هذا يستهزئ بي ولم يخش مني وأنا العظيم الجبار. Nah, jadi ujar sidin apabila melihat orang alim, nah, orang alim ini melihat dirinya nih, بعلمه, dengan ilmunya, inya melihat, berpendapat nang si alim ini, inya alim itu dengan ilmunya dan amalnya. Nah, berarti kan sombong nih. Sombong karena beisi sesuatu kelebihan lalu sombong. Lalu jar Allah Ta'ala beucap, bepandir sidin lawan malaikat sidin, "O malaikat, انظروا إلى هذا, pandang malaikat ni orang nih, orang alim nih, lihati pian ni orang alim nih nah. Ni orang alim nih lihati." Ujar Tuhan nih, inya alimnya itu merasa dengan ilmu dan amalnya, tolong lihati jar Tuhan. Nah, ikam lihati, saksikan berataan. Inya ini يستهزئ بي, maulut lawan aku jar Tuhan sebujurnya. ولم يخش مني, inya tu tidak takut lawan diriku. Maka tahu aja nang dibaca sifat 20, dibaca ai. Nah, amal makrifat dibaca ai, tahu aja sudah jar Tuhan. وأنا العظيم الجبار, aku ni orang nang sangat besar dan maha tinggi, maha mengerasi. Aku orangnya jar Tuhan. Ini maulut benar ini. Lihati kena malaikat ai kena di akhirat, tungkih aja kena, nah itu tuh bahasanya. Nah, Tuhan sarik dah. وكان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه, dan adalah pemimpin daripada orang beriman itu Umar bin Khattab, إذا رأى أحدا, apabila sidin tu melihat seseorang, يطأطأ عنقه في الصلاة يضربه بالدرة. Nah, sidin tu bila melihat orang pina membungkuk banar lah, gulu pun gulu nih. Nah, pina menawadu banar nih. Nah, membungkuk banar di sumbahyang, dalam keadaan sumbahyang, dipukul sidin, tong dipukul sidin, mahir nih jar sidin nih. بالدرة, dengan pemukul, dipukul sidin. Jadi urang nih pina menunduk banar sembahyang, dipukul sidin ai langsung. Umar bin Khattab ni, Umar pang lah, jangan umpatan kena memukul urang pina tunduk pukul, jangan. Ini artinya sidin Umar nih nah kada katuju sidin melihat. Cuman sidin ada alasan memukul orang nih. Ujar sidin, ويقول له. Ujar Umar bin Khattab bagi urang sembahyang pina menunduk, menepun gulu ni nah. ويحك, nah kasian ikam ni jar Umar bin Khattab. أن الخشوع في القلب. Sebujurnya beuntung ai dapat kehusuan tu di hati, bukan betunduk, makanya memukul nah, catuk sini mukul gulu. Nah, lawan kacimati, taguh orangnya. Pada tingkar gulu. Nah, itu. Kehusuan tu di hati. Nah. وقد مر أبو أمامة رضي الله عنه يوما على شخص ساجد وهو يبكي، فقال: نعم هذا لو كان في بيتك حيث لا يرى الناس. Nah, jadi Imam Abu Umamah nih pada satu hari nih lah sidin lewat. Nah, lalu sidin ada melihat seseorang nih nang sembahyang sujud manangis-nangis sujud. Napa nih maka manangis-nangis sujud nih? Mati laki kah atau mati bini kah maka manangis-nangis nih? Nih mamanya. Nah, فقال, lalu ujar Imam Abu Umamah, نعم هذا. Oh, beuntung, artinya nang bagusnya manangis nih jakanya di rumah. Nah, jakanya di rumah, حيث لا يراك الناس. Sakira-kira urang kada nang tahunya. Nah, jakanya tuh di rumah aja gin. Handak behimat menangis, ayu ja menangis samalaman situ.